Bonjour, Monsieur Bocara. Kalimera, bonjour. Bonjour, bonjour. Alors, bienvenue à Thessalonique. Merci beaucoup. Merci de m'avoir invité à votre émission. Τον καλημερίσαμε και τον καλωσορίσαμε και στην πόλη μας. Μας απάντησε ευχαριστή και ευχαριστή που είναι και καλεσμένος στην εκπομπή μας. Λοιπόν, πάμε να ρωτήσουμε για την έκθεσή του. Alors, nous avons l'exposition Tétragramme à Thessalonique. Qu'est-ce qu'on peut voir dans cette exposition? Ρωτάμε για την έκθεση τετραγράμματο μάλλον, η οποία είναι στη Θεσσαλονίκη και τι μπορούμε να δούμε στην έκθεση. Alors, je voulais déjà remercier Madame la Consule de France, la Consule Générale de France, et aussi Monsieur Michael Pelamidis qui m'ont invité, et bien entendu toute l'équipe de l'Institut français, et aussi remercier aussi la ville de Thessalonique qui m'a chaleureusement reçu aussi, et aussi avec la bienveillance aussi de toute la communauté juive. Et dans cette exposition de tétragrammes, au fait, ça va être une exposition que l'on appelle dans la nouvelle ère, qui est dans celle qu'on appelle de tout ce qui est art au niveau spirituel. C'est ce qu'on appelle un mouvement du spiritualisme que vous allez retrouver, sachant que le tétragramme, au fait, c'est le nom de Dieu en hébraïque. Et au fait, quand on fait un vœu, et qu'à la fin on dit Amen, on a ce code de tétragramme qui valide notre vœu, qui valide l'ouverture de notre vœu. Λοιπόν, ωραία, να τα πούμε όλα αυτά. Ευχαριστεί καταρχάς την Γενική Πρόξενο της Γαλλίας στην πόλη μας, την κυρία Σαντρίνη Μουσέ, και τον κύριο Παλαμίδη, οι οποίοι έκαναν δυνατή την έκθεση αυτή, έφεραν την έκθεση εδώ, και βεβαίως και όλη την ομάδα του Γαλλικού Ινστιτούτου. Παρόλο όμως, και επίσης ευχαριστεί και την πόλη της Θεσσαλονίκης που τον υποδέχτηκε με πάρα πολύ ωραίο τρόπο, όπως επίσης και την Ισραηλιτική κοινότητα με την οποία ήρθε και σε επαφή. Επίσης τώρα στην έκθεση θα δούμε έργα τα οποία αφορούν και την πνευματικότητα. Είναι ο τρόπος, μας έχουμε μπει στην εποχή της πνευματικότητας στα έργα, και βεβαίως μας εξηγεί ότι το όνομα τετραγράμματο, το τετραγράμμα, όπως είναι το όνομα της έκθεσης που θα ανοίξει σήμερα το βράδυ στο Γαλλικό Ινστιτούτο, είναι το προσωπικό όνομα του Θεού στο εβραϊκό κείμενο της Αγίας Γραφής. Παράλληλα μας είπε ότι είναι στην ουσία αυτός ο τρόπος με τον οποίο κωδικοποιείται όταν κάνουμε μία ευχή, ο τρόπος με τον οποίο κωδικοποιείται και το τι μπορεί να κάνει την ευχή μας να ισχύσει. Alors, Monsieur Bocara, quel est le rôle de l'artiste dans le 21e siècle? Ρωτάμε τον κύριο Μποκαρά ποιος είναι ο ρόλος του καλλιτέχνη στον 21ο αιώνα. Le rôle aujourd'hui, c'est de faire passer un message, c'est de faire comprendre à la personne comment on peut réaliser et comment on peut avancer. C'est-à-dire qu'aujourd'hui, quand on fait un vœu, on ouvre ici ce qu'on appelle un canal. C'est-à-dire que ici, Dieu ou la lumière vous donne un crédit d'énergie pour réaliser votre vœu. Μάλιστα, μας λέει ότι ο ρόλος του καλλιτέχνη στον 21ο αιώνα είναι να προχωρήσει, είναι να καταλάβει ουσιαστικά, και με αυτόν τον τρόπο όταν ανοίγουμε, όταν ζωγραφίζουμε έτσι όπως μας εξηγεί τα έργα του, στην ουσία ο κάθε καλλιτέχνης κάνει ένα κανάλι έτσι ώστε να μπορεί ο Θεός να δει αυτό το οποίο πρέπει να υποθεί και τι θέλουμε να πούμε με την ευχή. Et alors, après ce message, c'est vraiment facile de le recevoir. Τον ρωτάμε αν αυτό το μήνυμα είναι εύκολο να το καταλάβουμε. Une fois qu'on a émis le vœu, la source d'énergie, elle est là-haut. Ça, c'est la source d'énergie. Nous, on doit commencer à faire le bas de la toile, c'est le démarrage de notre volonté, de la preuve que l'on veut réellement réaliser notre vœu. C'est pour ça que des fois, vous retrouverez des petits cailloux en bas qui vont vous dire tout simplement
c'est les petits parasites qui vont vous dire oui ou non, ne le fais pas. Ça va pouvoir vous motiver ou pas. Ça, c'est déjà la première étape qui est le vœu. Μάλιστα, ξεκινάμε από την αρχή της ευχής, από τον τρόπο που αρχίζουμε από κάτω προς τα πάνω να γράφουμε την ευχή μας, να καταγράφουμε την ευχή μας και στην ουσία είναι έτσι ο τρόπος με τον οποίο θα βγει προς τα πάνω, προς το έργο, το πάνω μέρος του έργου η ευχή, ο κώδικας και βεβαίως κάτω υπάρχουν φορές που μπορεί να βρούμε μικρές πετρούλες οι οποίες στην ουσία θα μας κωδικοποιήσουν, θα μας πούνε αν πρέπει ή όχι, αν υπάρχουν τα στοιχεία εκείνα για να προχωρήσουμε την ευχή, να δοθεί, θα είναι δηλαδή στην ουσία αν θα μας δώσουν το κίνητρο για να συνεχίσουμε με αυτήν την προσπάθεια. Alors, c'est la première fois que votre œuvre sort de la France. Το ρωτάμε, είναι η πρώτη φορά που τα έργα αυτά βγαίνουν εκτός Γαλλίας. Alors, j'ai déjà fait à Madrid, bien entendu, et j'ai fait aussi à Lisbonne. Mais c'est qu'une fois qu'on a fait notre vœu, mon travail a évolué, c'est-à-dire qu'il y avait un nouveau message à faire passer. C'est qu'après, on a ce qu'on appelle le chemin de vie qui est ici, qui est pour la réalisation de ce vœu. Et c'est pareil, quand on a des doutes, sur cette partie de la toile, on a des petits cailloux. Sur la partie où la peinture est plus lisse, ça prouve qu'on est dans le bon chemin dans la réalisation de notre vœu. C'est-à-dire qu'un vœu, on en fait tout le temps, et chaque vœu va avoir les doutes et les certitudes. C'est pour ça que la première étape, c'était le vœu, le travail a mûri, puis il y a un deuxième message qui est apparu, qui est au fait le chemin de vœu pour réaliser le vœu. Μάλιστα. Επέμεινε λιγάκι περισσότερο στον τρόπο με τον οποίο πραγματοποιεί τα έργα του. Είναι λοιπόν η κάθετη ζώνη, είναι το πώς εκφράζεται η ευχή. Η οριζόντια ζώνη είναι ο τρόπος που υπάρχουν ένα σημείο εκείνος που μπορεί να υπάρχουν κάποιες αμφισβητήσεις, να μην είμαστε τόσο σίγουροι και εκεί να υπάρχουν και σε αυτό το σημείο κάποιες πέτρες οι οποίες μας δείχνουν ότι υπάρχουν κάποιες διαφωνίες και αν μπορεί ή όχι να πραγματοποιηθεί η ευχή μας και στα σημεία στα οποία είναι λίγο πιο σταθερά, είναι λίγο πιο λία, εκεί πραγματικά είναι ότι δίνει το σημάδι το οποίο δείχνει τον καλύτερο δρόμο προς την ολοκλήρωση αυτής της ευχής. Και επίσης μας είπε ότι έχει πάει και στη Μαδρίτη και στη Λισαβόνα, έχουν πάει τα έργα του. Alors, cette œuvre qu'on va voir à Thessalonique, à votre exposition, ce sont à peu près dans cette évolution, on va voir des œuvres, 70 œuvres sont à peu près la même chose, cette spiritualité. Τον ρωτάμε αν ουσιαστικά αυτά τα 70 έργα τα οποία θα δούμε είναι στον ίδιο δρόμο, σε αυτό το δρόμο της πνευματικότητας. Oui, ça va être. Tout le travail se fait au niveau de la spiritualité et le travail évolue comme la spiritualité évolue. Donc effectivement, les 70 toiles, vous allez voir l'évolution. Donc on va voir le vœu, on va voir le chemin de vie qui est là et ensuite vous allez voir l'autre étape qui va être l'étape où on va mettre les outils. C'est-à-dire que je vais mettre des pièces ou que je vais coller des pièces sur mes toiles qui vont être des serrures. C'est des serrures qui appartenaient à des châteaux et que aujourd'hui on avait envie de mettre des portes électriques. Donc malheureusement on a retiré toutes ces serrures de valeur des châteaux et que je les colle pour vous donner en plus la clé pour réussir et ouvrir le chemin de votre vœu. Et après, il y a une quatrième étape aussi qui arrive et que la quatrième étape, au fait, je vous laisse traduire et je vous explique après pour vous dire que c'est pour l'instant une exclusivité pour Thessalonique.
Μάλιστα. Θα είναι τρία διαφορετικά τα σημεία τα οποία θα μπορέσουμε να δούμε στην έκθεση αυτή. Καταρχάς, είπαμε ότι είναι η εξέλιξη και ο ίδιος εξελίσσεται ανάλογα με τον τρόπο με τον οποίο εξελίσσεται και η πνευματικότητα και τα έργα του ακολουθούν αυτόν τον δρόμο. Είναι η ευχή, είναι ο δρόμος της ζωής, είναι τα σημάδια, είναι τα υλικά αυτά τα οποία τα χρησιμοποιούμε για να μπορέσουμε και τα οποία αργότερα θα ενσωματωθούν στα έργα του, θα τα ενσωματώσει ο ίδιος και τα οποία τα βρίσκουμε σε παλιά σατό και τα οποία μπαίνουν σιγά σιγά στο έργο, παλαιά θα ενσωματωθούν στο έργο του. Και βεβαίως υπάρχει και μία τέταρτη φάση, την οποία θα μας την πει τώρα αμέσως. Alors, quelle est la quatrième étape? La quatrième étape, c'est quand on a déjà fait un vœu, mais qui finalement s'est réalisé, mais qui a échoué par la suite avec le temps, au bout d'un an, 2 ans, une association que vous avez voulu faire et que malheureusement ça n'a pas marché. Donc du coup, le vœu a échoué. Et ensuite, donc là, j'ai une toile qui a déjà existé que je repeins complètement et je refais le même vœu sur la même toile. C'est-à-dire que là, il y a un message qui se dit il faut se servir du passé. C'est-à-dire que j'ai fait un premier vœu qui n'a pas marché. Et après, avec le temps, j'ai toujours envie de réaliser encore ce vœu. Ça peut être une association pour une affaire, ça peut être un mariage, ça peut être beaucoup de choses. Et donc, quand on a toujours le vœu et le souhait de recommencer ce vœu, il faut se servir du passé et de se dire ne pas faire les mêmes erreurs. Λοιπόν, υπάρχει και μια τέταρτη φάση. Είναι όταν έχουμε κάνει μια ευχή, όταν η ευχή έχει πραγματοποιηθεί, αλλά μετά από ένα χρονικό διάστημα 2 ετών, για παράδειγμα, αυτή μας η ευχή τελικά είναι σαν να απέτυχε. Λοιπόν, σε αυτή τη φάση ξαναφτιάχνει πάνω στο ίδιο έργο, ξαναζωγραφίζει την ίδια ευχή, αλλά πώς? Έχοντας ως κείμενο, στο μυαλό μας ότι πρέπει να χρησιμοποιούμε το παρελθόν για καλό σκοπό. Δηλαδή, έχοντας ως σκοπό να μπορούμε να διδαχθούμε από όλα όσα έχουν γίνει και τα οποία δεν έκαναν την ευχή μας να πραγματοποιηθεί. Δηλαδή, αυτό είτε αφορά μια σχέση, είτε αφορά ένα γάμο, είτε οτιδήποτε, απλώς να ξανακάνουμε την ευχή, αλλά έχοντας διδαχθεί από το παρελθόν. Μάλιστα. Alors, cette 4 étapes, on va avoir cette quatrième étape aujourd'hui. Τώρα θα δούμε αυτή την τέταρτη φάση σήμερα. Vous allez la voir aujourd'hui et toutes les autres expositions que j'ai fait, effectivement que c'était dans les autres pays et même en France où j'ai fait plusieurs expositions, il y avait les étapes, les évolutions. Et quand j'étais invité par l'Institut français, j'ai eu un nouveau message à faire passer qui est une évolution de mes toiles. C'est l'évolution du travail spirituel. C'est un nouveau message qu'il va falloir évoluer avec. C'est-à-dire que des fois on fait des vœux mais ça ne marche pas. Il faut savoir pourquoi. Et ce message-là, tout le travail que j'avais fait, il était prêt pour Thessalonique. Λοιπόν, μας είπε ότι αυτήν την τέταρτη φάση θα τη δούμε σήμερα το βράδυ στα εγγένεια στο Γαλλικό Ινστιτούτο. Επίσης, υπάρχει ένα καινούριο μήνυμα το οποίο θέλει να δώσει μέσα από τα έργα του και αφορά την Θεσσαλονίκη. Είναι βεβαίως και η εξέλιξη των δικών του το έργο, αυτό το οποίο θα περάσει σήμερα το απόγευμα στην Θεσσαλονίκη. Και βεβαίως θα μας δείξει και γιατί δεν πετυχαίνει. Θα πάμε λίγο και πιο βαθιά, γιατί δεν πετυχαίνουν μερικές φορές οι ευχές. Όλα αυτά λοιπόν θα τα δούμε σήμερα το βράδυ στη Θεσσαλονίκη. Alors, est-ce que vous avez vu un peu la Thessalonique? Est-ce que c'était la ville que vous attendez voir? Τον ρωτάμε για τη Θεσσαλονίκη, αν τελικά ήταν η πόλη αυτή έτσι όπως την περίμενε. Vous savez, la Grèce, c'est toujours un pays qui donne envie d'être visité parce qu'on découvre toujours quelque chose
à un angle de la rue, c'est-à-dire qu'on va rencontrer des nouvelles fouilles, on va retrouver des nouveaux immeubles, on va retrouver des anciens immeubles, et effectivement, partout où on va en Grèce, et entre autres à Thessalonique, il y a toujours une histoire qui vous vient, il y a toujours une inspiration qui vous vient. Il y a ce côté spirituel, cette énergie du passé, et effectivement, que ça soit mes ancêtres et autres, quand ils passent par la Grèce, qui sont partis après en Israël ou qui sont partis après sur l'autre côté de la France, etc., tous ceux qui passent par la Grèce touchent ce sentiment où on sent qu'il y a une spiritualité, où il y a une valeur plus qu'émotionnelle. Et c'est vrai qu'à Thessalonique, quand on visite et quand on se promène, on découvre des choses sur lesquelles on devient sensible parce qu'il y a une âme quelque part à travers toute la ville. Άβρα που στην ολόκληρη την πόλη που υπάρχει σε όλη τη Θεσσαλονίκη. Είναι μια πόλη στην οποία μπορείς να δεις και παλιά και καινούργια πράγματα, μας λέει ο Μεσιό Μποκαγά, ότι είναι το παλιό με το καινούριο που έχει μια πολύ ιδιαίτερη σχέση. Είναι μια υπάρχει μια ισχυρός πνευματικότητα, υπάρχει αξία σε όλα αυτά τα οποία βλέπει και δεν είναι μόνο η σχέση που μπορεί να έχει ο ίδιος μέσα των προγόνων του, οι οποίοι πέρασαν από εδώ, είτε επέστρεψαν στην Γαλλία, είτε επίσης συνέχισαν το ταξίδι τους και πήγαν στο Ισραήλ. Όλα αυτά η πόλη έχει πολλά πράγματα να πει, έχει πολλά πράγματα να δώσει και είναι τα στοιχεία τα οποία βλέπει στην Θεσσαλονίκη. Alors, nous vous remercions, Monsieur Bocara, pour être aujourd'hui ici à notre émission et je vous souhaite que tout ira bien avec l'exposition et avec votre présence ici à Thessalonique. Merci à vous et j'espère vous voir très bientôt. Et merci encore.